Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-wahidul ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi qad addal amanah wa balagha risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ah min ghairi ayyan usamin ujurihim syai'an. Bapak Ibu, para jamaah ikhwata iman rahimani wa rahimakumullah, puji syukur alhamdulillah pada pagi hari ini dengan qudrah iradah Allah kita semua bisa bersilaturahim sekaligus bertolabul ilmi. Wabil khusus bagi saya ini yang pertama kali bermuajahah dengan Bapak Ibu sekalian, suatu kebahagiaan yang luar biasa. Daramang Bapak Ibu, alhamdulillah. Tidak ada nikmat yang paling besar setelah keimanan dan keislaman yang diberikan Allah adalah selain nikmat kesehatan. Mawi orang Sunda mah pasti kalau berjumpa yang pertama kali tanya saato salam kumaha damang. Ya karena kekayaan yang paling berharga ya terus tuh maksudnya. Sonaos segala macam ada, kalau bahasa Sunda mah buruk di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Karena jarang beberes kan gitu. Ari teu sehat maka tidak bisa kita nikmati. Nah, maka karena sehat itulah kita bisa berjumpa, bersilaturahim, dan apa saja kita bisa nikmati. Maka sehatnya termasuk salah sawios nikmat pokok, nikmat pangkal. Nu disebat nikmat pangkal teh tina eta nikmat nimbulkeun nikmat-nikmat nu sanes. Aya dua nikmat anu paling ageng dina kahirupan jalmi, yang dua nikmat itu harus betul-betul dijaga karena akan meningkatkan nikmat yang lain. Dawuh Rasulullah dina hadis Bukhari, nikmatani maghbunun fihima katsirum minan nas. Janten aya dua nikmat anu kaseuseurana jalmi dawuh Rasulullah terperdaya, tertipu. Dua nikmat itu. Namun dua nikmat anu sok nipu manusia, anu sok mengelabui manusia. Anu kahiji adalah as-sihatu, nikmat sehat. Anu kedua al-faragu, nikmat waktu dan kesempatan. Kenapa disebut dua nikmat yang suka menipu, suka memperdaya manusia? Karena ada dua nikmat ini manusia ditalangke. Talangke teh sebentar-sebentar engke. Sebentar-bentar engke kan gitu. Karena merasa sehat dan merasa banyak waktu. Ayo orang ngaos, kewe masih ayo waktu deui. Kan tiap mingguan ge aya pangaosan. Nah, jadi namanya talangke. Menangguhkan karena merasa sedang sehat, sangkanya minggu besoknya masih sehat. Begitu pula karena waktu yang leluasa, nanti juga ada kesempatan. Tapi ketika sehat dan kesempatan itu dicabut, nah barulah manusia menyadari. Ternyata dengan hilangnya sehat, hilangnya waktu, semua jadi malapetaka, tidak lagi jadi nikmat. Anu kahiji kewajiban-kewajiban anu bersifat individual, kewajiban fardiyah, kewajiban masing-masing.
Naon kewajiban masing-masing sapertos salat, saum, zakat, haji. Itu kewajiban masing-masing. Masing-masing pribadi tanggung jawab karena dirinya sorangan. Tetapi ada kewajiban anu sifatnya kolektif. Kewajiban bersama. Tiasa dilaksanakan ku masing-masing. Tapi tiasa dilaksanakan secara berjamaah. Ini disebut dengan fardul kifayah kalau dalam bahasa fikih, fardu kifayah, kewajiban kifayah. Kalau dalam bahasa sosialnya disebut dengan amal jama'i. Jadi tugas berjamaah, tugas kolektif, tugas rereongan. Salah sawios dina tugas jamaah dalam beragama itu adalah nasru dakwah, menyebarkan dakwah. Jadi dakwah teh sanes kewajiban individual, tapi kewajiban berjamaah, kewajiban kolektif. Kumarieta sadaya kaum muslimin pada hakikatnya adalah dai ilallah, para pendakwah, menguatkan, mengokohkan kesadaran kewajiban dakwah jamaiyah, dakwah berjamaah. Karena Jamiah Persatuan Islam didirikan ku para ulama urang, para tokoh urang, salah sawiosna ngawujudkeun misi nu agung sebagai umat dakwah. Umat nu berdakwah ka jalan Allah. Nah, kaum muslimin bapak sadayana sebagai umat dakwah ku Allah dipaparinan tilu misi anu utama, tilu tugas anu mulia. Sehingga saking mulianya tugas ieu, gelarna oge sangat mulia, sangat istimewa. Coba orang tinggalina Al-Quran ayat tilu gelaran mulia ka umat Islam nu ngagambarkeun tilu misi utama, tilu tugas utama sebagai umat ya, sana sebagai pribadi unggul. Naon tilu tugas utama urang sadaya sebagai umat Nabi Muhammad, sehingga ku Allah diberikan 3 gelar kemuliaan. Pertama, Allah menyebutkan kita ini sebagai khairul ummatin, umat yang terbaik. Jadi umat nupang hade-hadena, khairul ummatin. Anu kedua, nah Al-Quran menyebutkan kita ini sebagai ummatan wahidatan, umat anu hiji. Anu katilu, Allah Subhanahu wa taala menyebut kita semua kaum muslimin sebagai ummatan wasato. Tuh, jantan ayat tilu gelaran mulia umat Islam sekaligus ngagambarkeun tugasna anu mulia. Aya nama tugas dakwah teh pindah ti pribadi Nabi ke pundak umatna. Eta teh iraha nalika haji. Dan diriwayatkan kepada ulama bagi sadayana, nah kitab-kitab hadisnya, kitab-kitab tarikh. Saparantos Rasulullah selesai ngalaksanakeun ibadah haji, tingawitan tarwiyah kaping 8, mabit di Mina, teras wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah ge aya khutbah. Teras ngalaksanakeun mabit di Muzdalifah, jumroh Aqobah, tawaf ifadah, uih di Kamina. Nah, saparantos selesai sadaya rangkaian haji, tos tawaf ifadah, teras kurban, uih di Kamina, maka Rasulullah khutbah di Mina. Ini disebut dengan khutbatul wada. Dawah Rasulullah ka Bilal, ya Bilal, istansitin nas, wahai Bilal, serukan manusia berkumpul dan suruh semuanya diam mendengarkan khutbah. Maka Bilal berteriak, ayuhan nas isma'u wa ansitu, wahai manusia dengarlah, simaklah apa yang akan disampaikan Rasulullah. Maka semua orang berbondong-bondong mengerumuni Rasulullah. Rasulullah naik onta, dipegang ku Bilal ke tengah-tengah lapangan di Mina, anu ayeuna janten Masjid Khaib di Mina. Maka para sahabat disuklakna ti siklukna ti tenda masing-masing berbondong-bondong mengerumuni Rasulullah.
di tengah hari lewat waktu zuhur, panas di padang pasir, tapi sadayana teu anu ngaraos panas sabab konsentrasi hoyong ngupingkeun naon anu didugikeun ku Rasulullah menatap ke sekelilingnya, pandangan beliau diputarkan ke kiri, ke depan, ke kanan, ke belakang. Bahagia sekali Rasulullah melihat umatnya begitu banyak, antusias sampai berdesak-desakan bergerak. Gak kebagian duduk, semuanya berdiri. Rasulullah pun berdiri, Rasulullah pun duduknya di atas unta, Bilal berdiri. Maka setelah Rasulullah menatap semua sahabatnya, merasa bangga beliau mengenang 10 tahun yang lalu bagaimana beliau menderitanya di Mekah, dimusuhinya, kemudian dilempari, bahkan banyak para sahabat yang dibunuh. Nah persis zaman kita juga dulu berdakwah itu kan, tidak menyukai dakwah sampai pangamusan ditinggangan terus dibenci. Nah itu memang perjuangan dakwah. Terus Rasulullah nyarios deui, ayu baladin hada, negeri apakah ini? Jadi Rasulullah naroskeun ieu poe naon, bulan naon, negeri naon. Maka para sahabat berkata, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah dan Rasul yang lebih tahu. Maka dawuh Rasulullah, alaisa hada baladullahil haram, bukanlah negeri Allah yang diharamkan, yaitu Makkah. Para sahabat berkata, bala, benar wahai Rasul. Barulah Rasulullah bersabda, ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha. Ingat ku aranjeun dawuh Rasulullah, saestuna darah-darah di antara aranjeun, saestuna harta-harta di antara aranjeun, saestuna kahormatan-kahormatan di antara aranjeun haram dilanggar di antara aranjeun, seperti diharamkeun ngalanggar poe ieu, ngalanggar bulan ieu, ngalanggar negeri ieu. Subhanallah. Nah, ieu disebut dengan intisari ajaran sosial Islam, kamasyarakatan Islam. Yen kaum muslimin teh ku Allah terus dijadikan haram, mulia, suci darahna, hartana, kahormatanana, kumargi eta teu kenging dilanggar. Naon disebut ngalanggar darah? Menganiaya orang lain, itu ngalanggar darah namanya. Komo duwikeun ka membunuh, margi dosa anu terbesar setelah manusia syirik ka Allah, dosa sesama manusia menumpahkan darahnya. Siti Aisyah naros ke Rasulullah, wahai Rasulullah, apakah ayat ini sudah terlaksana di akhir hayatmu ini? Jadi ketika Rasulullah berhasil mengislamkan semua jazirah Arab, Aisyah bertanya, Rasulullah berarti telah selesai dong tugas ayat ini? Kata Nabi, lah ya Aisyah, belum. Aku baru selesai jazirah Arab ini. Kata beliau, Allah tidak akan menghentikan dakwah ini sampai seluruh ujung bumi ini diberi cahaya Islam. Nah, itulah dakwahan Rasulullah. Dakwahan Rasulullah, innallaha zawiya liyal ardo fara'aitu masyariquha wa magharibaha. Wa inna amra ummati saya berguma balagul laili wan nahar. Wahai Aisyah, dakwahan Rasulullah, Allah melipat petak bumi ini diperlihatkan kepadaku. Tuh, jadi Rasulullah melihat ujung bumi di timur dari ke barat, seolah-olah orang ayeuna ninggalin petak gitu. Allah memperlihatkan, kata Rasulullah, ujung bumi timur dan barat. Dan agama ini, dalam Rasulullah, Islam ini, saya belum zawiyali, akan sampai kepada semua yang aku lihat itu. Jadi sadaya permukaan bumi pasti sadayana akan tersentuh dakwah Islam. Nah, ayeuna mah bujeng-bujeng sadaya planet bumi bu dakwah urang teh sa Indonesia we teh acan sadayana. Di Indonesia we masih seueur suku primitif nu teu terangna ya Islam. Itu di Indonesia. Di pedalaman Kalimantan, pedalaman Papua masih aya, coba di zaman Kiwari, zaman medsos masih aya komunitas masyarakat anu primitif pedalaman, suku-suku Baduy. Jadi Baduy itu nanti Arabah. Nah, jantan harta naon?
tugas anu kahiji urang sadayana kamuliaan ti Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kumaha eta dakwah sanes sakeluargieun, sanes RP-eun, sanes RW-eun, tapi sadunyaeun. Nah, lamun sadunyaeun berarti urang prayogi memahami bahasa orang lain, memahami budaya orang lain, memahami agama orang lain untuk mereka didakwahi. Subhanallah ya, beberapa tahun terakhir ini orang-orang berbondong-bondong memeluk Islam di seluruh penjuru bumi, boh di Asia, di Afrika, di Eropa, di Amerika. Maka nasib agama Allah kapayun adalah ada di pundak urang sadayana. Maka Jamiah Persatuan Islam, sadaya warga Jamiah Persatuan Islam harus memahami tentang misi ini. Dan urang sadaya berjamaah teh dina raraga ngawujudkeun kewajiban beramal jamaah, berdakwah. Sanes mung sakadar salat, saum, zakat. Tina dakwah ieu tanpa sampai bahkan berkembang melalui jalur pendidikan, jalur ekonomi, jalur siasah. Itu sadayana kekuatan jamaah, kekuatan jamaah. Rupina Bapak sadayana tina tilu gelar kehormatan misi ti Allahnya untung khairu ummatin, ummatan wahidah, umatan wasato. Nah, nabi dipedari hiji we heula. Supaya sakea aya garapeun deui 2 deui. Sanes waktos. Nah, mudah-mudahan urang sadayana dina melaksanakan misi anu mulia ti Allah Subhanahu wa taala semakin mantap, semakin yakin, semakin istiqomah upami sanes urang nu menggerakkeun dakwah jamaah ieu bade saha deui. Maka mudah-mudahan urang sanaos sanes makom para sahabat, komo para nabi dan rasul mah, tapi ku urang ngambil bagian tina misi anu suci, tugas nu mulia ieu, urang kacadak mulia, kacadak agung ku tugas anu mulia anu agung ieu nyaeta gerakan dakwah jamiah. Sakitu pangitan anu tiasa dibikeun, tiasa dibahas. Mudah-mudahan janten tambihan ilmu sareng wawasan ka urang sadayana menatap masa depan dakwah jamiah kita sangat masih panjang, butuh perjuangan yang sungguh-sungguh, kekompakan, kerja keras dan pengorbanan insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahu ya'khudhu bi aidina ila ma fihi khairun lil Islam wal muslimin wa afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.